Ento wa wan kany pe gitye ka mito miyo kony. Ka dong gimito poko wa luduku, gipok luduk ki madi, gipok ki wan bene wek dong wacak gwoko gangwa titir. An ki nying kilwonga ni Ociti Robert abedo latin Acholi me apar cawa ni atye i village ma gilwongo ni Puno Dyang South i dwolwa kany kuc peke pingo awaco ni kuc peke kuc pe i kwowa pien nicakke ma wan waa ki bedo i kema IDP camp kiwaco ni wadug cen i pacowa walubo lok pa gavment wadwogo cen i pacowa ento nicakke i mwaka alip aryo ki abicel nio wa i cawa-ni warwenyo dano ma megwa ludito mutegi jo ma goro awobe mogo ma myero odong ma myero gucit anyim ki kwangi warwenyogi pi kukukuku ma tye ma gamente tye ka keto cwinye i ngom ma megwa. An aloko ma cwinya pe yom pien ni macalo an atye lapwony abedo ka pwony area mapatpat ento pi peko ma dong anongo lupwonye ma gia ki cen ma gibino ma gitye i dwol kany giringo aringa. Kinongo ni dong pe romo bede pien kare ki kare ineno ma nongo dong itamo ni in lapwony iyubbe icito i ot kwan imi ngec maber ineno dano bino ma giringo en pol dano ma giringo ni gibino ka ka ma nongo pwonye tye ka medde iye calo i gang kwan iwinyo ni oo gilokke ka ca nen ngo ma tye ka timme iloko wangi tung cel loka kulu ineno mac tye ka wang ma gitye ka wango odi pa dano en joni eni gitye ka wango odigi bongo bal. Pien in ipe ki gin ma gwoko komi calo luduku ma joni can bino. Gibino kinongo jo mukene ma goro ma pe dong giromo ngwec calo wogiwa mukene. Kipenyo Muzee in itye timo ngo kany? Amito ia ngat ma dong ogoro i cik I dog gang acel acel ngat moni ma dong mwakane oo me tegi myero obed goro now obedo tic pa wan bulu ma pud kerowa tye ni myero wagwok gang an cwinya ocwer i kare ma atyeko kwana i univaciti anongo ni pe aromo serving community mukene adwogo gang i caa-ni ma atye ka lok atye ka lok calo head teacher me neno ni community ma mewa kany kong obed ki cukul. Pien gamente okwero kelo cukul-lo, rwom me pwonye kany tye lapiny dok lapiny. En kadi inongo latin ma dong oyelle okwano matek inongo ni mukene ogiko kilac abiro, mukene ogiko kilac abic, mapole ogiko kilac angwen. Dong ginongo ni ca weng omyero giyubbe me gwoko ganggi nyo gangigi me ka cito i gang kwan. Pi tyen lok magi anongo ni macalo an ka dong gamente tye ka mito nek Acholi olor tutwalle wan lwak me apar tuma obino nekwa karacelo pien wan ka ma wawoto iye an abedo Kampala abedo ka mukene district mukene calo Oyimagi pe ineno latin ok pe icito i gang kwan pe ineno ngati mo ma bino ki gin lweny i gang kwan me bino ka buro kwo pa dano ki kany gin eni dong tye ka timme kare ki kare ma cwinya pe yom. Dugowa ki kem wadugo wangeyo ni gamente obimiyowa kony i ngom ma megwa kany. Wakuro bati ki kuro, wakuro kwer. Wanongo ni omyero dong wacak tic. I caa-ni aloko ma pe cwinya yom pien ni gamente ogengo lutelawa i rwom mapatpat. MP ka tye ka member me parliament ka tye ka mito bino ka limo lwakke i adwol kany nongo giketo road block kare apar me gengo en. I agikine pe bino ka nongo kare me winyo tam pa wan lwak me apar. Aya, LCs, LC5 pe romo o kany pien ka oo nongo i wanga yo myero kigengo. Rwot kikome ma Rwot Acholi ma ka karene oromo myero olim lwakke ma tye i dwol kany oteme me bino ka rwatte ki ludito ki lwakke ma tye i dwol kany awota bongo kit mony mo keken gijuko makato wang abic ci dong wan macalo Uganda ma watye i puno dyang nyo i apar Dong tam pa gamente tye ni ngo? Ka o i kare me bolo kwir, gin ma gitye ki kero ni gibino, gibino gilego kwirgi botwa, wabolo kwir. Pingo gikelo polling station tye kany? Wan watye ki polling station makato akara adek i apar. Polling stations eni nyuto ni wan watye ki right me yero lutelawa. Ci latela ka in iyero ocito i rwom moni. Omyero odug gang owiny koko ma kin gang tye kwede oter wek ginen ni koko eni gicobo. I cawa-ni cwinya pe yom pien pii ma wan watye ka matone ki lutino kwan i gang kwanwa watye nongo ki lutino ma romo alip acel ki wiye i Puno Dyang Nursery and Primary ento i cawa-ni ki ngwec ma tye ka timme eni lutino odong ma dong pe o wa i miya adek. Now wun omegiwa, wogiwa ki lwak ma neno Acholi calo obedo kaka me Uganda wukonywa i cawa ni watye ki lok ki lworo. An macalo an anongo ni ka dong gimito nek gamente obino nekwa ape ki luduku ka romo konyowa calo konyo madi ni pien joni ka gibino ka wango ot giwoto ki luduku ma bene dano ma ginongo ki i gang gineno joni woto ki luduku ento wa wan kany pe gitye ka mito miyo kony. Ka dong gimito poko wa luduku, gipok luduk ki madi, gipok ki wan bene wek dong wacak gwoko gangwa atir. Pien i kaka mo ma myero an ecani ma dong atye mwaka pyerangwen abic aringo acito iye, acito ka nongo ngom kwene, wora dong oto giyiko i ngom, mamana goro aringo acito kwene, an aye me to kany ka gamente mito nek en obino neke. Peko mukene ma watye kwede en aye wape ki jami me dongo lobo, cuk i kin piny wa ka wapuro anyogi ocek, ka wapuro kabir, wapuro mucele ka ka ma myero wacate peke. Man ka maleng wawinyo ni mucele kitye ka wilo alip angwen ki miya abic botwa kany dano a ki cen ki Kampala gibino giwilo mucele ciling miya abiro, ciling miya aboro pi peke pa cene i ot me wilo moo tara me wilo jami mukene ma diyo dano i ot wacato jami pe kuc ento wacato marac. Yo ka man ka in icako wot ka itye ki pikipiki pi jo mukene ma aneno gire giromo kero giromo nongo pikipiki inongo ka kato pii pe kate kot dok ocwer ka man dano nongo poto i wanga yo ata now wan watye i lobo ma dano tamo piwa ka watye ki tela walego ni alokaloka obed tye. Aya rwom me pwonye tye ka bedo goro macalo ladit DO wan atye i Amuru district kwa gicel mo ma iromo ngole kany pe ngole pien lworo wadi mo keken pe yo mo keken wek en ebin kwede ka kong iwot ki pikipiki nyo ka jengo mutoka pe tye. Ento gin ma dong waneno otimo atima marac aye gamente tye ka cwalo kaka mapapat watye ka neno Bantu tye i kinwa, watye ka neno kaka mogo ma a ki cen, omege mogo ma a ki lango gitye ka bino kany gitye ka wango yen en gitye ka cato yen i rwom ma lamal. An macalo an poto ma mega gikwanyo yen madwong ma pi lit pa dong pi pe pa jami pien in gibino gibalo jami giwango ot-to. Itamo ni myero dong icat yen wek ol inong yo mo me kwo? Macalo an lapwony anongo ni yat myero pe gicati pien yat aye kelo wa kot weko wa odi mogo ma nongo goro yamo mogo ma bino matego myero pe obin okwany wa i otwa ento pi pe pa cente atye ki lutino abic Amito ni giko i gang kwan, omyero acat en yen wek anong kwede yo kwo. Omegiwa pe gitigi ki yo mo, kwangi pe tye. Now, ma dong lit loyo, ka tin an dong ma lutinona eni pe gityeko wa primary five, pe gityeko pe gipenyo class abiro, PLE, anyim pa lutinona obibedo kwene? An dong i wi tegi anga obibino yikowa? Pi tyen lok magi, an pe atye ready. Ka gibebino ka nekowa, gamente mito nekowa, gibin ginekwa i rwom ma gin giromo. Ocako me mwaka alip aryo ki abicel nio wa i cawa-ni, an ape ki miti mo me ringo ka ka mo keken pien angeyo ni kwarowa gubedo kany dok kadi ngati mo kono in imadi kono in kaka mo mapat ibino kany, an pe abiweyo ni ka io i gang aringi ko abedo. Ka aneno maracce ci an awaco lutino dok twi. Ka dong mitte nek ci dong gineke. Ki ganga ki laa pa wora ma ginywala an i gang kany gin mo marac bene obitima peke. Watye ready me bedo kany pi kare dok ki kare. Aa amito alok mukene ma kemo lok me pii. Yoto kwo pa dano mitte pii obed tye. Rwom pii ma wan watye ka matone kany pe watye wa ki tangi. Population me household ma wan watye kwede watye ki dog odi makato alip angwen. I te village eni muno myero gilwongwa ni myero wabed i parish wabed i sub county watye ki te villages 12 12 ni watye ki LC ne acel that is Anna Pun Odiang ento entire apar gitye ki area malac ma myero wabed ki district wek wan wanen alokaloka me kinwa an awoto i kin piny i kin boda mukene calo i kin Oyima ki Masindi. Fort Portal. Kasese-gi pe ibinongo road block mo ma gi checking luwot ki tyen, luwot ki mutoka me ka imito kato. Pingo i kin lwagi district me Uganda ni miya ki pyerangwen ki wiye mewa ni giketo road block iye? Ka ia ki Amuru imito donyo kany giketo ka ka mo ma i Amuru wa inge juka giketo ni eni meno Adjumani. Ka ia ki tung Adjumani giwaco ni eni man dong itye i Adjumani. Pingo gitye ka nyato rwagi road block? Man tyen lok ma gamente ngeyo kore. Ci macalo wan ka obedo gi mistake en oweko ginywalowa kany, alego ni jo moni ma giketo cwinygi i komwa ni Rubanga bene biywe kwedgi. Ocakke wa i kare pa Obote pe tye ki lweny mo, o i kare pa Idi Amin pe tye ki rayela mo i ngom me apar. Pingo dok gini tye ka timme i kare pa President Yoweri Museveni? Ma nyuto ni labal-li dong wan angeyo ni President Yoweri Museveni en tye ka were ni madi. Eno ni an macalo an lapwony aye ni ka ngat mo mito neka oneka pi to ato dok bene wiya tiyo pi ngom ma mera alego ni gin mo marac pe bibedo tye. Omera, omega, wun ma wutye cen ma wunongo kare me cito woko, ka wuwinyo dwanwa, wunen gang. Pien lutela mapol ma gitemo nyuto dwangi pi konyo apar, ginekogi. Wun ma wutye cen, wunen yo mo me loko ki wan ma watye ka eni. Nong kare me waco ki ngat ma ngeyo leb obin kor gang, at least owacwa ngo mukene mapat mumyero wan ati kwede kit ma wape ki gin lweny-nyi. Pien i kom kare-ni ka in itye ki gin lweny, gamente neno gicen-nu. Watye ki GPS, watye ki gin ango, wa cim eni ma dano tiyo kwede eni, ingeyo ngo ma ngat acel acel tye kwede i ot-to weng. Waneno dege kato ki ka wiwa ka ma en giwor wa ki dyeceng. Gitye ka pimo wang moo moni ma gitye ka waco tye i te ngom madit-ti. Ka moo-ni eno-ni wan dong gikwaro kikwaro wabedo bongo moo wakwo. Cingwa eni nen cinga kit otal kwede. Watye ka pur, wayenyo cenewa ki tek i ngom. Ka moo gitye ka mito ka wange moni gikwany kut moni ni giti kwede. Ka ginongo ni giromo keliwa cukul gikel nyo ot yat gikeliwa wek wan wamedde ki kwo. Wan wangeyo ni dongo lobo woto ki jami mapol. Wan pe wagengo dongo lobo. Gamente ka onongo ni kany pore me kelo alokaloka obino olok ki lutelawa. Watye ki ludito ma wigi tiyo kadi pe gikwano ento wigi tiyo pien ginywalowa. Atamo ni pe atye ki lok madwong ento cwinya tye ka cwer rwom ma lamal pien ka i cawa-ni ineno ni jo onongo myero an awiny lok ki doggi dong pole gito dano mwaka pyerangwen, pyerabic, pyeradi an dong atye mwaka pyerangwen ki wiye ma bene angeyo ni cawa me tona pe pien dano mapol ki lok ma aloko ka man nongo gitye ka tamo ngo eni atim nining wek onongo awano. Ci pi ngom ma mewa i gang ma mera ka ma acito iye pe, atamo ni an apwoyo ka ngata romo konyowa ceng ma lacen pud watye. Cukwa tye atata eni wan wabedo iye jwi wayenyo ginacama. Atamo ni apwoyo loka mapol pe. Apwoyo. Yes.